Mae Neuadd Clwyd Morgannwg yn fôr o liw. Diolch i'r holl osodwyr Blodau sydd wedi bod yn cystadlu'n frwd yma. Mae Ann Jones fan hyn yn un o'r stiwardiau sy'n yma. Am olygfa? Yn diwech. Mae hwn yn gweithio chi bod Nadolig wedi dod yn diwech. Mae gwledd yn o'n blaen i o gweud y gwir. A dyma'r pencampwr fan hyn. Diolch am gerddoriaeth wedi'r testyn. Wel, allech chi ddim a diolch fwy am gerddoriaeth na hwn, gallech chi. Chi'n gweld yn ei ganol mae'r nodau'n dod lawr trwyddo fe, treble clef, yn glir, ond hefyd ddim yn sefyll mas gormod. A welwch chi yn y blodau bod chi blodau gwynon, ond hefyd mae'r dail wedi cael ei lliwio'n ddi. A beth mae fe'n atgoffa chi o nodau'r piano? Ie, nodau'r piano. Ond mi'n credu beth sy'n gwneud hwn mor arbennig yw. Mae fe'n arbennig, jyst i edrych yn yma, ond ffordd mae wedi cael ei wneud, achos mae'r gystadleuaeth hyn yn ffôn ffri. Hynny yw, dych chi ddim yn cael defnyddio oasis o unrhyw fath. Mae hynny'n gosod dipyn o her. Sut ydych chi'n cael mae hwnna'n cynnal ei hun, ta fanna? Wel, yn gwybod, siwr ydych chi'n cael nhw i ddod lawr. Mae'n lan digon rwydd pan chi'n ffôn ffri, ond siwr ydych chi'n cael nhw i ddod lawr. A beth mae wedi wneud yw, mae wedi rhoi swnd mewn yn y bowlen, a wedi pacio fe mewn yn dyn, bod e'n lib, a wedyn dod i chicken wire drosto fe i ddalu gyd at ei gilydd. Reit. Mae wedi bod yn real sgil, a ni gyd wedi dysgu wrth weld i'n wneud hyn. A pwy da ni'n longyfarch fan hyn? Delith Price. A mae gwaith arbennig gan Delith. Mae'r rhai gwe, mae codi safon i ni gyd i anelu eto. Dwi wedi gweld ei henw hi mewn lle arall, dwi'n siŵr fan hyn, a mae yna gerdyn coch arall wedi dod yn does? Odi, mae dau nifer o gerdiau coch a wedi gwir, ond fel yna mae rhywun sy'n safon yn ei gwaith. Welwch chi fan hyn yn gwydi'r lliw. A yn diw'r lliwiau yna'n gweddi mor arbennig, a chi'n gweld yr gwydr lliw yn mynd trwyddo o'r gosodiad pen i'r gwylod, a'r grych ar y gwylod wedyn, bendigedig yn dweud. Mae cael y cydbwysedd yna rhwng y pistons yn y top a'r gwylod yn bwysig hefyd. A mae fe mor dda, dwi'n ffordd mae'r balans yn gweithio. Rhywbeth gwahanol. A un person sydd wedi beirniadu rhain i gyd heddiw? Ie, ac yn berniadu'n gloi, ond yn drylwy. Ac yn y sylwadau i bawb hefyd? Fel ni'n ei dysgu. Wrth cael y sylwadau, bod nhw'n gweud, os ydych chi wedi gwneud hyn, bydde fe wedi gwneud rhywbeth bach o waniaeth? Wel, mae hwn yn ddiddorol, yn drawiadol yr holl wydr yma. Yn diwech, os chi'n edrych yna fe, chi'n gweld bod chi'n dilyn y stori mewn ar y gwydr lliw, mewn tuag at y ffenest falle yn y pen draw. Mae pob un yn mynd ar trywydd gwahanol i wneud hwn, ond mae hwn yn bendant yn un diddorol iawn. Dipyn o dechneg i hwnna gyd yn does? A welwch chi drws nesaf, fel ffenest eglws. Ond does dim gwydr yno fe, mae gyd yn cael ei wneud allan o flodau. A maen nhw'n gweud yn aml, plant material, dyle fod yn cymryd drostod y blodau a'r gwyrddni. A mae hwn wedi cael ei wneud â Donald Morgan, un o'n cystadleuwyr brwd ni sy'n wastad yn ei ffyn wahanol. Ar y test tubes ma'n dydi? Mae fe mwy modern. Ie, ydi. A mae rai ni symud blaen, symud o oasis. A dyma ddosbarth 50 Shades of Grey, ydy'r testyn gogleisiol os gael ei ddeud. Well, Shades of Grey yw'r... O, dyna beth fi wedi hwn 50 Shades of Grey. Shades of Grey. Ond mae bob un y dehongli fe'n wahanol, chael yn dyn nhw. Wel, ydyn yn amlwg. Chymod, mae hwn yn ddiddorol iawn, a unrhyw un sydd wedi darllen y llyfr, chi'n gwybod yn iawn beth ni feddwl. Mae yna ben fan hyn sy'n bendigedig. Ond chymod, fan hyn mae'r tric. Mae rhain yn anodd iawn i wneud. Chi'n cymryd llon gymaint amser i wneud rhain ar gosodiadau mawr. Mae nhw fan, mae rhaid chi fod yn ofalus bod chi'n torri nhw, a bod chi'n cyfro popeth bod chi'n gweld ble mae'ch mechanics chi. Sam lle i guddio felly nag oes? Nagos. Wi wastad yn codi'n hap i'r rhain. Siwt maen nhw dod i ben a wneud arddangosfeydd mor godidog. A'r un sydd ar y brig, mae'r cerdyn coch wedi dod. Christine Gilbert. Eto yn un sy'n aml yn cystadlu gyda ni, a wastad y gwaith safonol. So llongyfarchiadau mawr iddi hi mewn dosbarth anferth a wedi gwir. Wel llongyfarchiadau mawr i bawb yn wir ynddo, a diolch am yn harwain ni ac esbonio be di be am hyd y blodau yma, a mae'r arddangosfa'n fendigedig yn dydi. Diolch, dewch nôl to, achos mae'n lot fwy llwn i ddangos i chi. Ac os da chi'n dod yma fori, wel da chi dwch draw i weld.